se cuenta la leyenda del bosque brillante, un lugar donde los árboles susurran secretos y las flores emiten una luz propia. Pocos se atreven a entrar, pero Elara, una joven aventurera, decidió que era hora de descubrir su magia. Siguiendo un rastro de polvo de estrellas, llegó a un claro donde un antiguo árbol pulsaba con energía. A sus pies encontró una pequeña caja tallada en madera luminosa. Dentro no había oro ni joyas, sino un cristal que parecía contener la luz de 1000 atardeceres. Al tocarlo, una voz suave resonó en su mente. La magia del bosque no se guarda, se comparte. Elara entendió. El verdadero tesoro era la luz que podía llevar consigo y compartir con el mundo. Desde entonces, el camino al bosque brillante se hizo un poco más fácil de encontrar.